Wel, ni wedi symud ymlaen nawr at y dosbarth cryfa yma nosbarthiadau'r Bystych, sef y dosbarth i'r Bystych allan o Darw Limousin. A dwi'n cael cwmni Sion Eilir o Landrillo Gelcorwen. Yep. Siwr wyt ti, Sion? Fi dda iawn, diolch yn fawr i ti de? Wy'n dda iawn. Yn edrych ymlaen at y dosbarthiadau yma. Edrych ymlaen. Tybod, fel i ni'n gwybod yn hanesyddol yn ddiweddar, mae prif bencampwr y sioe wedi dod o'r bryd yma. Yndi, yn ollol, mae bryd Limousin, mae'n bryd mor boblogaidd, mae'n y dynas unedig gwan. A chi'n modd, un o'r breidiau sy'n ateb gofynion y farchnad bresennol cystal a dim un allan e, dweud y gwir. A fel ydych chi'n gweld yn y dosbarth cyntaf yma wan, mae'n safon arbennig o fystych yma. Fystych ysgamna wrth gwrs. A gwahanol deip mewn ambell un o'n nhw, dweud y gwir. A ti'n gweud y rhai ysgafna, yr un ysgafna yn 477 kilo'r trwma yn 576. Felly does na'm lot o wahaniaeth rhyngddyn nhw, nag oes? Tywod, maen nhw'n rhai cyfartal iawn, yndyn nhw? Maen nhw wastad iawn. Fyswn ni'n dychmygu bod nhw tu ar un oed, dweud y gwir. Bystych, mae'n siw braidd y bystych ienga yma yn y dosbarthiadau'r hun y Limousin. Bystych mynd eibio ni wan gen teulu'r Pennies, mae'n ystach ydynol yn llygad un syth. Wel, a fi nefyd, fi oedd e'n chwarae lan chydig bach fyna Sam, o'n i'n meddwl bod e'n dros y barriers ato ni am eiliad. Rhaid ni symud o fe. O'n i'n meddwl bod e'n rhaid fi roi meicroffon iddo fe, gael gweud gair bach. Ond mae e wedi setlo erbyn hyn, ond mae e'n un sy'n symud yn dda, mae e'n llawn cig, yn pwyso 500 kilo. Allan o Darw, o Geredigion mae hwn wedi dod, tarw glas yw i dadau, ond wrth gwrs allan o fiwch Limousin byr, ond y breeding yma wedi cael llwyddiant mawr yn y ffairian Lloegr eleni ac yn yr Alban, felly mae e wedi cael ei dynnu fewn i'r safle cyntaf, Sam. Wyt ti'n cytuno efo penderfyniad Edi, dy ffrind mawr di fan hyn nawr? Fi'n credu bod wedi gwneud yn job dda. Tynnu honna mewn. Be sy'n mor arbennig amdano fe te, Sam? Wel, oedd e'n sefyll mas o mewn. A fi'n gwybod bod Edi yn edrych ar y ffordd mae fe'n symud. Mae rhaid bod popeth y bystach yn cerdded yn dda. Mae'n bresenoldeb arbennig i'r bystach. Yn sydd bydd oedd mewn mae'r pen a'r clistiau, dwi'n meddwl, mewn sioe fel hyn. Edrych am rhywbeth fel y wow factor ydych chi, a hwn yn rhyw deip o fystach sy'n dod mewn i'r cylch a deud wrth bob, drwchwch anna i math o beth yn dech yn modd. A sylwes i bod Edi hefyd yn methu tynnu lyged off e pan gerdded e fewn i'r cylch, Sion. Oedd e'n edrych yn fe'n gyson. Oedd. Mae o'n fystach anodd iawn tynnu'ch llygad i ffwrdd ond, dweud y gwir. Mae ben e hefyd yn tynnu'r sylw, mae e mor sionc, mae mor siarp yn dwi. Ydy. A dwi'n meddwl mai dyma fydd i benderfyniadau ac mae e'n bwysau perffaith Sam i'r farchnad bresennol yn jyst chydig bach dros y 500 kilo na. Ie, pwysau dda. I'r Pennies fel wedys di, Sion, o Drefaldwyn Powys sydd yn berchen e. Ie, chwarae teg, ond nhw'n deulu dwi'n adnabod yn reit da bellach a chwarae teg i nhw, mae'n glod iddyn nhw yr sioe o wartheg maen nhw'n danos yma bob blwyddyn heb fethu, chi'n modd, maen nhw'n arddangoswyr gwych. Wel ie, maen nhw'n, wrth gwrs, yn Drefaldwyn a tithau nawr yn arwerthwr yn y Trallwng. Wyt ti'n dod ar ei traws yn reit aml, sy'n ni'n meddwl? I'n dod ar ei traws nhw reit aml, Lle'n cipiad yna, os dyn nhw eisiau gael un o dod draw i weld o'r chydig o wartheg, wedyn mae'n reit diddorol cael mynd i ffarm i weld wartheg. Credu? A chwarae teg nhw, maen nhw'n deulu sy'n rhoi croeso cynnes bob amser. Wyt ti'n mwynhau'r gwaith? Ynddo, wrth y modd, ydy gwir. Ynddo, cael llawer iawn o bleser o'r gwaith. Cael cyfarfod cymeriadau newydd bob dydd. Felly ti'n gwerthu nawr yn y Trallwng a'n rheiad hefyd? Ie, da ni diweddar wedi cymryd farchad rheiad yr drysodd. Wedyn lawr y fan o bob dydd iau, wedyn ar y Trallwng ydy'r prif ganolfan mewn ffordd. A mae'n braf i weld fod y prisiau beef o'r diwedd wedi dechrau symud chydig bach i'r cyfeiriad cywir. Dim rhyw lawer, mae rai pwysleisio hynny, ond o leia mae e'n mynd am i fyny'n ar a deg. Yndi, hollol, mae o'n beth braf iawn, ddech chi'n bod gwir amdani oedd i methu cario ymlaen fel oedd i bod yn hollol onest o sut mae wedi bod. A wedyn mae cam i'r ffordd cywir, felly mae'n braf iawn i weld. Yn union. Gewn ni drafod fwy ar hynny, dwi'n siŵr, nes ymlaen, ond Sam, y garden goch yn mynd i? Mae'n mynd i penny sy'n gyda firecracker. A mae hwn yn dipyn o firecracker hefyd. Ydy. Yn un nath e dynnu'n sylw ni'n tri yn syth mynd yn do. Ac yn amlwg wedi tynnu sylw
ydy y beirniad. Felly mi fydd wrth gwrs, fel i ni wedi sôn eisoes, yn mynd mlaen i'r bencampwriaeth yfory. Mae yna 3 dosbarth i ddod o hyd gyda llaw yn osbarth y bystych allan o Darw Limousin, a mae enillydd bob dosbarth yn mynd ymlaen i'r bencampwriaeth yfory. Felly, edrychwn ni mlaen i weld y cystadlu sydd i ddod. Am y tro, diolch i chi'ch dau. Diolch. Digon o gystadlu ger bron, Eddie